ya yensema sobwekanu korwase orogonko rwagusi awase abananchi bagenderete gosemi wakwebwatanine byombe ao eriokori byaribya obotaka ase chinsinyo ao bagokwana mo negati abananchi wasenegati yababwatani bebyombe ao korwase county ya Nyamira nigo rishirika rya Shofco rikorawa na Kalen Kwamboka babere bakuganya abantu kobeka omokia ase byombe eriokwegenderia ase ebinyoro nigo chinga kie cyababwatani abo babere bakuru kubolya kwabo cyase serikali kosira ebyombe nabo iriyo kwene kyabuna abananchi abange babere bagokonyeka aso kwegenderia ase amatukabo nabayigo emirobero yabo yabutambe muri Kito Paul Kapokara Norboti orokorwase county ya Nyamira bunenchire ye moyo gusegeta abangina abasaye abantu bali bamenyetano barema nabigo kwa chinguru ebinyoro ekyumbeke iga kimanyekante buna Shofco igo kegendrete gusegeta abananchi kwene kibunangweli kibarase byombe biragendera ko babiko basira kira chingaki asobotambe eliminating a shining hope for community kama wawa yigere not mugira constituency in Nyamira county ngokora asina esulika ya Shofco Shofco igere yachakite 2004 asomo chonero byasikiye koda cyabo kire so far Shofco igere asiki county 36 bakora wa muna Kalen Kwamboka uyule umwigiri munene w'ikyombeke kuri Sorongore county Nyamira amona Abel Ongeri kurwase county ya Kisi nigo bayereire ubuya w'ikyombekega na boigo na marago ali montawe nete kubwatya chingaki akwibwatanya mone kyombekega waso Shofco you register with 200 shillings you do monthly contribution of 100 shillings hasense mo ya san une welfare ena chira litukoria rero kuchunga na bamintu banyamira gaiga asoko ena no moyo na gosemania ngakituranya rero kolega si ya Shofco si county chibere egere tunyare kubwaterana Shofco ebwate chi program chinyinge echigo chiachire ground egere chinyare ko keyo botaka bole gaiga una bantu bwate youth programs and women programs eki tuarete rugaiga una bagusi egere tunyare ko keyo botaka watakana muno musangerekano yiga obaletramo abananchi kurwase chinkongo imeye county Nyamira nigo bayereire ubuya buli benyorire w'ikyombekega korwere gotokonyere nabamurabe bisayo nanchi abakega toro twende chisukuru tokore chikosi chire atokonye twatukanya ko angaika para ega tukanya gukora chikondo chinkonguga tonyore akiri na maarifa ega twansero nyobwagachi arafu share yao you start with 1000 koko na contribute egere ujugika end year na bokonyora kwanyorire benefits kurwa asese asikiriki yao nigo basegetire abananchi bande kwibwatanya mone kyombekega egekogera nke bakonye gukinya chiamate chiabo twasomira mangana amange Shofco nengiyere nebwato bokonye guchimotwe baminto gongo basaba bangina baminto bali muri sikalia mochi ungana na Shofco nebwata marorama yebinto nebinge birororo torasegeta nebuna abigolie bike abangina abasae nona bagaka abantu bansimbata keirororo tachora tionde bwensi nona yotari kwenyara Shofco yange tionde yanje tekero monto no mweli oye okugana kuokobolia kwa bange igoro yokwibwatanyamo nebyombe aseri tukulia abantu akirega ari twatebibwe igara yekene na bali bamintu muralisi komoko na kuruta baraiya amagena ekene ngelinga Shofco nekoroteki nerororo na inde gento ngelinga tutalenge kwancha abantu bali isiku twensta swase kombe ya Shofco because Shofco nebwate obuya bwayo bongo chimotwe gatobwaterane abantu baito mucho inyororo elinde ensi yaiterabe munabona Nyamira yeto ndaiterabe kabisa kera barai baito baratobwatesia era enarenge ko basaba barai baito korugoro gali na inumo tobwatesia aso murobeli oyego Shofco zotat onyare ko bagukwene Nyamira yonsi na indi mutobwatesi asense meya mogose yende na inumo aso imekero mwarorire abaga bakorire 1 2 3 na inu akina inu tema mwatobwatesia elinde elio tonyare ko batokonyora umwereke umuya kurwase muri na inu twabasabire mu bamo na intwe engaki asengaki elinde litogendera Nyamira yaitu iginko reporter igeta seniki ya wanchete kya Ndize TV kurigase county Nyamira igonkorko Polycarp Okara.